programu inanso ya lero ya amayi tokotani pakanema wanu wa mibawa ndikupoti ayi ndithu epatayi nthawi yachitali chimisingi koma iye itabweranso lero ndi moto fire kuzimitsira madzi kukana akuti kwatani kuti ayi mkale pomwepo ngati enanso adalikira mawuzo kuti asendere pafupi programu yokonika ija yafikanso pakanema wa mibawa. Ine dzina langa ndi Abena Chidzanja Bege kukulandani nonse komanso kusangalalirani kuti wapanga chisankho choonera kanema ameneyi komanso mapaderadera kuonera programu imeneyi ya amayi tokotani. Osaiwala chigawo chachiwiri timapasani mpata tikatokota ife pano inunso mutokoteko pa 094 10 224 094 10 224 mangu mwanga mwachimisingi tilinza mbiri zochita lero tisachedwetse ya Myrix muli bwino Kadi ndio mweyo so ana basi mamisi no kaoka si amasewera sarana ngobotse ndiponso waletera kumene kumayi wanga ife wagwa memuronera mbasi nango so kutokota ku basi ndipo ta nthawi yakwana basi ndikuyeneka tipangezo rumene mwasiya kutokota nakasi kudandaula kudandaula sha kodi kutokota kuso kuyenda bwanji ndi apa ndiyamba so kunenepa mwangana mwana kwazana kale kuti chigawo chachiwiri nanonso mukani mwayi otirapo ndemanga pankhani imene khali kuyambirana tsiku la lero pa 094 10 224 094 10 224 ngani ya lero tikhale tikukambirana kuti kodi nchifukwa ninji masiku ano zachuka zabeba zili mfasho zili ma Facebook zili ma WhatsApp kumapezeka kuti yayi amayi wena atsikana wena amabanja ndithu bwinobwino nkumagwidwa ndithu alizibwezi maloji mahotelo misewu ngalande kumagwidwa ndi azimuna wawo akuchita zina ndi zina ndi amuna ena akuyenda ndi amuna ena mfunso nkumati kodi akuthawa chani mabanjamu muli chani m'manyumbamu amuna awo kodi atani alakwa chani kapena vulo na amayi ife tikumathawa amuna tu nyumba umapita ukasaka wena vuto nchiyani ngani yake ndi imeneyoyo mwayi maseka alukwanyo amene amagwidwa ngandemo yalonjika so inde koma zikuchitika na chansa ndipo ndezi kuchitika yiro tsindika kuti zikuchitika ditu osali masewera ndipo pano pondeza nkhani ngati nozafika mufashono pano mene zinthu zake zokhalira chifukwa sili kutha tsiku usanamve zoti mayi akuti apezeka ndi amuna akuti mayi akuti apezeka kwakuti mayi akuti apezeka kwakuti tsiku sili kumata mabanja inde osati masingo zina mabanja nanga singo ungadandaule naye sudandaula naye palibe vuto angadandaule nda koma apa banja ndamene umapezeka ndithu siku tawiki siku kutha tsiku asanapezeke England ndemma uthenga kumatipeza mmawatsi apo kusavuta ndesizi kuchedwa so breaking news zithuzi zakoti apo mwe kodi chani inuyo ndi anthu amadziwa kuzitolera atu zithuzi video yo uriya manje mukatikaji video urakhana wake mwachitira wachitikira kuti ndipo pano pondezafika ndipowonjeza pajapo kuti pena zomayitawo kuchititsa manyazi pena beti mwina abeti ngonati tidzichimvetsetsa mwina achayeneka malingana ndi zolinga zawo komano panopo zinthu zonde iyi sizikuchita bwino zafika posozana zikuchitikadi anankhomo Myrix kumati talowa mwina chimasomaso akazanye ngozino kalekale kunaliberu zomwe yirogirana gera motero timadziwa kuti zimatchuka zodabombo na mapuluka banja pano pandi 50-50 tinayochita chitika chimasomaso kodi babanja liba amene amafuna kukhala chimasomaso iya zimachitika chilipo mwababu chilichonse nyumba chili bwinobwino mamuna akukukonda chifukwa kutuluka kujatu kumakhalatu amwene ndani amene asafuna kukhala pabanja banja lake nso lolemekezeka sikukhala ndi galimoto ndiye kuti ndili pabanja koma mtendere wa mumtima chikondi mbanjamo chifukwa tu pali kukhala ndi china chilichonse koma mtendere mumtima osatani osakhala nawo kumadya sose chiteire ngati kudya mandimwe mafuta kuchita ngati pafupi kusala kumwa ali kuyika mundiwo kuti khati uja wabwinobwino kuti buli munthu akonda ndi chani kodi iyeyo vuto lake ndi chani ayi ndithu chilipo chimene chikumpangisa moto nyumbamo
sitikulimbikisa eti Koma kalipo. Uti opanda moto ndiponso munthu amene watengedwayo sikuti kapena ndiwamisala kuti nyumba mwache musakumuona iyayi nyumba mwakuziwa kuti ndimwanga umu chilichonse ndichanga koma chichikumpangisa kutuluka chilipo. Tiyambe ndinu kuti kalipo ameneyi mwina number 1 chifukwa china chimene chingapangitse kuti tioneke ngati masomaso makasaka amuna wena usiya amuna athu I do kumakasaka wena nchiyani. Siku limene chakumakhala ti I do wabwinobwino I love ndiponso ndimvera mpaka na kalikali koma nankho nkhani ndimene tayambayi tikunena kuti nyumba timasiridwa mapoto mene zimayankhulidwa timasiridwa ndrama timasiridwa china chilichonse koma ndanena kuti chikondi banja ndi anthu awiri banja ndi chikondi wina kumva wina kukonda ndiye ngati wina kumva wina sakukonda sikubalansa ndiye kuti pamene popo chipwirikiti chilipo ndiye kuti nyumba ija si nyumbanso ndikoma. Tinene kuti anthu amene akutionera pano akutimvera pano atsimikizike kunena kuti anthu akutuluka azimayi amatuluka mmakomo ukasaka vibwezi kunja sakukondedwa zili pawiri pali wina ndiponso inutu musadere nkhawa ifeyo ndiokamba chifukwa ifeyo timaziona kuti kodi zinthu zina timacheza ndi anthu ena amene amatiuza kuti timangoona nthawi zina kuyankhula chifukwa anthufe timangoona kuyankhula koma zili nkati mwa nyumba imeneyi pali pamene amaziwa amene uchandikuletu amene uchasanga khale ndi mamuna koma inuyo mwakamva zili nkatimo pali zina zoti chimene akuthawira mzimayi oti ali ndi bezi ali ndi nyumba ali ndi chilichonse ukaenda ndokulitsa makala sopano akuthawa chani mzimo ndichani muchakuzi muli chani kodi mamuna uoneka bwino nkumayang'ana kuti mamuna atuyo ndiwo masewera mapisa nkhuku abwinobwino koma upeze kati mapisa achakwasiya chifukwa chachani pali vuto limene lili mwina bambo pamakhala atu zochitika nnyo ngati masukani ipo ndikanangotenga madzi mzimwera mwina mukanandisira ati galasi ya madzi apo pali ena amafuna mkazi cholinga choti mwina khwime kufuna zinthu zambirimbiri nyumba muja zoti mwina mkazi uja kulephera kuzigwira pali wina amasowa chikondi cha mamuna chikondi tikati chikondi itu ndemo ndimve chikondi itu sikungobwera ndi bread I love you kukusiya apo koma pamakhala chikondi chifukwa ife azimayi timafuna tizikondedwa ndipo musanene ife azimayi timafuna Bible dayiro amuna kondana kazanu amatolifa mukati konda kuntima kundimbe ndiponso olo kutakhala kuti chakudya kulibe ola takuuza kuti mayi lero ndrama ndilibe koma kungoti inuyo mukamatuluka nyumba muja my wife I love you olo kungokuhaka kukukisa iwetu china chilichonse zoti kunja kuli mavuto zoti kulibe zona usira terere zoti akusira terere mati bambo musadandaule pitani mundipeza koma kusire china chilichonse koma chikondi chomulibe ukafunsa kuti kodi bambo koma nanga izizi tipange bwanji kodi iweyo mavuto ako ndi angati umafuna kuti nditani ndimesa ndakusira zakuti ndimesa ndakusira zakuti kodi iwe sumadya ukapemphatira pasiri makupasa kodi ineyo amene umandipeza unandipeza ndili maliseche kapena unandipeza kunyumba kwa makolo wanga ndikupempha chakudya kapena ndinakuyimisa pansi kuti ukundifuna chakudya tinasatira chikondicho tinasatira iweyo anankhomati musatiyankhulise pambali ufuroso ndine ngani zoti zinthu zikuchitika zinthu zetu zikuchitika ndiponso zimakhala zomvesa chisoni chifukwa kunena kwa inuyo amene akugwidwawo sikuti akugwidwa chifukwa choti akusowa kena kake chilichonse ali nacho amagwidwawo soto ndi amabanja ochitika bwino ochita bwino otenganso galimoto ya mamunayo nkuntengeranso mamuna winanso
chifukwa chachani kumati why because pamenepa there's something there chimene choti mukatakhala kuti panali mpato kuti wina aliyense payekha kubwera kuti ayankhule inonso pena sinangapete mangoruzira kunja Maona. tangoona pa WhatsApp tangomva kwa neba anachedacheda sitirafufuze bwinobwino zikukhala bwanji chinthu chachitika ndi chani asisi khani pasi mutha wanji mumve chimene mzanu wachokera nyumba yake timene tikunena atu sindikunena ngati amayi Rix yakhondede mozi koma ndi makoma mkatimo zabwino zokhazokha koma kuthawa munthu akuthawa chilipo anachanza akuti chikondi nchimene ife tisowa kwambiri kakasowa kamchere kamene kakachikondi nthawi zina kama tipangiso tipite panja mwina inu mfundo yanu yotsatira tikuthawa chani makoma abwinowa nkhani lina yachiwiri mbali ya chikondicho anankhoma ndi kusamasukirana kwa mbanja pamene pande pamagona vuto kubasi kawiri azibambo amazitenga kuti ndi mutu wa banja mzimayi akabwera mwina ndikupeka kumbali yake mfundo yake azibambo ambiri amakonda kuyiringula unduza chani zimene ziso ndimazitenga kuti mwamba uhuleti mwaphunzira kuti mwaphunzira niyo ndi ndani ndi mzimayi popewa zinthu ngati zimene zoti mwamuna ake munthu mwina mumasukira mwabwinobwino munja kumamuuza munena pa ground kumasuka pero mwana unosukana pakuyankhula iyayitu poponya mpira eyetu ndamapezeka kuti azimayi ambiri timamangika tikafuna kuti tiyankhule zinthu timalikhala nulingalira andifunsa wazitenga kuti panopo ayiwala nyengo inasintha pano akumaphunzira zambirimbiri mmafonimu kamoyenda mmagulu mwa azimayi timakhala tikuphunzisana zambiri nde wina umati ukaphunzira kumene kuja kuti nkaone kuti zinthu zimakhala bwanji nde munthu wabamupeza wayimira muno ndiponso zimene zisazakumveso yankhula iyani imene ndi mbali yaife yazibambo ndamene timaneka tiyankhule zimene zisakhala iwe iyani amati tiyonda amene akuyeneka kuti aziyambitsa yetu iyo dziko khala otsatira kodi ine nditsatira mpaka naneti zimene zanenatu pale oyambitsa aliyense amene ili pati aziyambitsa ndababoka mwaona ndezimayi apezeka kuti atuluka panja akapeza wina achita kumusa kuti chilichonse chimene ufuna chira mapeto ake apanga bwa kaumenyetsa kwa striker kadifendakachitire kagokipa okokipa wagati ukapeza umasuka bwino yetu akumasukira bwinobwino china chilichonse kumaona zoti zinyengo za banja amene zimakhalira zikuyenda bwinobwino chifukwa zoti azimayi timakhaso pena timauzana za mmakomo mu tikakhala timakanda zizatuyenda mwina timamasuka nawo kuti kumasuka nawo kwenikweni kuja timatha kumalongosora ine banja kwanga mwakuti ine zakuti wina matha kuza zimayeneka zikhale chonchi zimayeneka zitere kwako kuti chete kaniso anthu banja silimakhala chonchi kaniso banja anthu amanivaso kuma chonchi wesero kafotokozera kuti ndinamvako katipi akakatipi ndiyeseko asako amene usanakeze nawo amauza amene wotu ndi achabechabe afuna kusokoneza banja lako komatu akuthandizira kuti banjalo lichite bwino situkamba luzoyipa situkamba zoyipa ndiponso munthu amene tikukamba naye situkamba ndi munthu wadera tikukamba ndi munthu wa nyumba mwanga amene ali amunanga koma kuti wauze zimene zozo zimene zachokera pati ndiye tumakhala bizo mapanga zimene iweyo ndiye kuti ndikachoka ine pano ntchito zako zimene umakhala kumapanga zimene zizi ndipakudziwa line kuti ndiwe huleyo akumasamaina mbirimbiri ngani zake zosalongosoka kuteko ndimakuwerengatu suti zimene zaphunzira ndanzako kwanza kwake ati iye amene anapita kusukulu zimene zonde ndani kuti aziphunzire iwe kuti alipo amene mwapangana zimene zozo zoyankhula kwirikiti choka ilo umakachita gululu ndo masuka saka kwakuthera mali umakachita gululu choka la satana kuti ndo masuka bwabwangapo enge sodo komalene zimenezi changa sikuja ukudabwa kuti palibe zikuchitike ndi ukapita uko kupeza kuti kani mtendere ndi umenewo ndeta manena ati mbuzi tu ikaja zamchere abwerakonso nakasisi kana kagwidu
kena pamene kugwidwa ife tikuvuti kolongola koma sindalowe mkati ufufuza kuti nkhani yake Ndichani? ndikhulupiratu pali wina wake ana anena kuti kodi ino mukamanena kuti ine iyayi style iyayi kodi ine ndiye ndikadya kuti ine ndiyenera kudya papa inunso muyenera kudya pati sipomwepa sopano mukanena kuti iyayi ine iyayi ndiye ndilowere kuti ndikasaka makala ndiye ndikasaka kuti ndikaone kuti kodi zimakhala bwanji auritu ndumangadaike sazo cha makala suti ndikuangaza makala koma ndavo bazi mavira kamana kuti awamoneka osasambawo ndamazidziwa zikuzi awo mangozungula malapu wamangozungula malapu amakhala ndatopa nangasama kuti ndatopa amanyada mmalapu tobuwo pamene awo naini koloko usiku ndulumisa email abwananga ndulipoti leve ndikoloko lipoti lachilai leve nokuluku moinokhala siwo samaziwa kuti asiwo ndi akazawo kuti nawonso ntaina yake amafuna kuti nawonso apeze mpumulo ndiye bakhala ndi laptop yakoyo ukasaka osesa banjawo osesa banja ndamene tikukacheza nawo lero basitu zina zitu kunena zoona timaziputa dala manyumbamo timaziputa dala ndima ola inu wakewo azibambuwo poti nkhani ya lero ndi amayi kutuluka koma nangasiwa manena kuti ineyo ndimathawa pazifukwa zakuti kodi mkazi akathawa ndi akakhale oyipa ati ujeni imalakwa mbuzi ikakunda galu ikakunda mbuzi walakwisa kuti walakwisa iwo amathawa amalongolola amanditopesa ineyo basa mangokhalira bize kumango ndilongoloza kodi nanga ineyo kodi mtima ndimesa ndi umodzi angosiyana tifa choti ino ndina amayi ine ndina abambo koma tonse ife kuti mulungu wake ndi mmodzi yemweyo pali pamene ali wa special pali pamene ali wa chilendo kuti uyuyu anabadwa mwa mtundu wina wake love it's what is needed there basitu ndikondeni inoyo mukandikonda ndiye kuti china chilichonse choteka kukonda banja ndiye mankhwala enieni mizu enieni yokhazikika kodi akamati iyayi amandilongoleza efakene ndi mathawa efakene ndi matere ukokonde akachoka sabweraso asakabwere zaka 30 chili limodzi kuti ndikulongolola liti nanga chimene usachokereweyo kupita kwinako ukakhazikika njani ayi mangochita mashoti time ndi mashoti time mutu basi ubwerako ndiponso ndibweza olongolola umbezeso mombo imene sofa kulongolola ako ngati kwachita kunyanyira kuti umthandizira aleke eti ndi zinthu zovuta tiyeni tikamakhala tisamangoganizira kuti munthu akupanga choyipacho akupanga chifukwa choti akufuna kupanga palibe amene amafuna kupanga choyipa chifukwa aliyense akamakhala manena kuti ine ndifuna ndikakhale pabanja ineyo palibe amene amati ndifuna kakhale pabanja ndenzikazembera munanga ayi ubakiyopanga plan ndizikazembera munanga palibenso amene amakhala ndi malingaliro kuti ndikakhala pabanja ndizikapanga izizi ayi ukakhala pabanja umakhala ndi mtima wako wonse ndakwatiwa ndifuna ndipange sogolo langa basi ndipo azimayi ambiri mati tikakhala pabanja timadzoza kuti feya apa pande tathera pati tathera apa ngati tikupanga ukwati kati tikupanga chinkhosi kuti tikalowa mbanja azimayi ambiri makhala kuti tathera pamenepo koma novuto nthawi zinaso azibambo amati akambasi kuyenda njombo masiku anoti ati chabwerano ndikubwenzera nanu ndimaona bwere kunkhani imeneyo kuti masiku ano yalowa revenge azibambo ambiri masiku ano amapezeka kuti zimayi akakutenga ubweretsa pakhomo akakufufitsa akubereketsana sikiso ameneyo apite nazikaona ena kunena kwa mailix kuti ubereke mpana tubiri gonja wagonja pamene pa amewagonjagonjamo nde basa apita nokangana kuti ma sweet 16 mwakemo kumachita kuchallenge apena foni kumayankhulana naye iwe uli pompo azilumikizana iwe uli pompo mameseji unatafashe iwe unatafashe ndaona ndikumene kukunenekhalama choncho ine unandipeza ndilionenepa anandinelekesa ndiwe ana onsewa azaka kuvala malegesi kuti anasikisi ngaphonye legesi anazili chani ndizovuta zipinjo tu manyumbamo isamaonane choncho ma nyumba azia ntchito ilipo
ilipodi nanji panopo ndepa pachimake poti kupanda kusamalira la mwana la wankulu lonse limatera limodzi ola iwe la mwana wako lako la mwana wako lonse limodzi tinene kuti kubwezera kunkubwino iyayi kuti nangasi wakubvetsa jo ayi wakubvetsa kuwawa mwakalekati ma 16 aweso bwezeko sizoona amveko nayeso kuwawa sizoona ananko mabanja si kubwezerana banja ndikukhala pansi nkukambirana uyu yeye walakwisa kapena iwewe walakwisa khalani pansi kambiranani chifukwa kunena zoona suzampeza munthu 100% kulibe anali 100% tu ndi mulungu mwinaso ndi amayi Maria ndiye ine angelo ake koma kuchoka pamenepo kubwera pa ine ine ndingaime pano kunena kuti ndili 100% sizoona ineso ndine mwina kuti madokota inu munakhoza zonse nakonzaji kukonza tinakonza aliyense ali ndi zofowoka zake aliyense ndi munthu olengedwa amakhala ndi zofowoka zake tikakhala molakwika kuti zalakwika tiye ndikhale pansi tiunikirane mene ndikunenera kuti palibe munthu wabwino chifukwa choti olonene kuti ndampeza ndi choyipa ndimusiye amene utukantengere ndi amene atakakhale wabwino mwinanso kuti mukakhalanso nkumanena kuti bola yomwe uja izinso ndenziti ndetu usiye lero usiye mawa chaka uzikhandaratu folo ndetu pamene popo palisabe mapeto wake umakhala kuti oyipa sopano ndi ndani abambo amakusiyasiya akazi abambo amene woti ali ndi vuto anasiya uje kuti iwo ndi ali bwinobwino mwaona pamene mukakhala pansi kukhala pansi nkukambirana zinthu zimatha nkukambirana zinthu mmatha ndi kukhala pansi ndi kuunikirana iwenso amene walakwisawe vomereza kuti nzoona ati ndalakwisa ndiyenera kusintha banja kumapitirira kodala ti mwina anachanza mwagwidwa morero mweri ufotokozeramo koma chifukwa chake chakuti mwina abe anu nawo samakachita zina mwatopa nazo zawotcha mu mtima mwakachikazo yota agelo inenso mbwezeko amveko kuwawa chakuti jo simuka kuti mwasova zina zake mmema anankoma ndikuzeni chonchi chimene chimachitika eti anthu mwakazoti kugwiraso unena kuti ndathokoza kuti mwandigwira ndimafana nonso umveko wawo amene wamvera ine ndikamagwira ndi mameseji aja kuti kupali nyengo zina azimayi mmene timachitira mabanja mukuti tipeze kuti talimbadi mtima tuli kufuna kupanga chibwenzi tikufuna kutuluka nyumba ndi mmene anthu awiri inu mbanja mukhalira chifaterekeze mamuna ngati wampeza ndi meseji kawa wampeza ndi mkaziyo akugonja akuluchilolera kuti ine dakazanga ndalakwitsa iwo ngapangeza amavuvu zonane ndabweze umafoka atu ndipo mamuna akangokupanga ndithu mkazi kuti pepani akazi anga ifeyo taka kuti nachita kugwira mamuna timapezeka taphwera basi koma umuuze ti kodi mamesejiwa oti mwakakumane kulojiwa ranthozo iwe chukudza ndiya ndiwakumana ndiwe usafuna sangonyamuka iwe khomololowera unaliona lotulukiraso kuliona utha kutuluka ngati zikunyasa tsiku linaso apezeke mkazi achita bwera naye pakhomo ati mwakunamiza enda kuntchito kwathu pasi pantima zozoti bwezi lako bwezi lakera iyeyo ndezinga zimene uzizitulukira zizingochitika kuti azima akumapangira zinthu kupsira mtima azima kuti akagati azima atopanazo kodi ndi adzikopanga chonchi olo siku lopepesa unayo kuti apa padi ndenda lakwitsa akazanga ayi ndechito mukupezeka munthu akulu opanda chikutu mtima mamuna chikumbu mtima palibe kupanga pepani ndenzima yamona zoti nebanja lilisathe koma tizingoshurushana tikabwera tizimona ngati banja basi akatero zimayi amona ti mtima wake sinaiso wamuta wamupha salimana naye soti mamuna ujai akatero amangomuyang'ana ti masiku ano masiku ano simmandira banje ndiye kuti wakati zakukananeti mamuzatidziva ngani memungapangire ukutoti ayi ndikupumula pena pake ndewona asama dandaula ija sititsindike bwino ngani yonena kuti
timachita mwayi ukotala ndi anthu amaudindo abwino maofesimu kama MB kama CEO kama MD kama chiyani zimaudindo ophwidza maofesi ndakumaya kuja kumakhala maripoti kumakhala machiyani zochitika ma meeting makonferensi machiyani akafika ku nyumba wamwachitika mkaka ku office folokoloko amatine ndatopa ine ndatopa apole tuko azanganu gaba wabwera kumalawi gaba ai nali meeting elo nali conference komatu akandira director athu anabwera komatu oli ma conference amene wanji akala meeting amuna anondame akazanonda amene akopereza kwatireni tikonko nanga tipange bwanji mamuna basa zingokhalira utanda kunena za kunchito ndatopa kunchito ndatopa akabwera komasoda ndoba amene amakhala ku office ndiyo akutuluka mwaka chete kunamizira kwa ine ndatopa ndena yosomarawo leso ndagoja ndatopa ineso ndikaone zina mwina palipo pamene mmatopera naneso anzanga akaone kutopa kwanga akanditopesenso akaone kuti tatoperanso yetu kati zake tu zimene zimaonjeza zibambo ena adi amaofisi akangobwera koma ayambira pa laptop mpaka na 1 chikapu cha mkaka chili yapo kuti ankona ndi mkaka omwewo akangobwera pogonapo ndi 30 minutes adzambatuka akuta ndiponso takagona tu kuchipindako mwayi ndi mwayi pando nangasi watopa masuwa ndikolona mmatikati ma meeting apa internet zoom meeting kuti mukona na zoom meeting ukhalani pogo inenso ndikapeze nzanga oti ndizikathandizana nawo mavuto angawo ndizikachita zoom ndizikapanganso zoom ndinene kunena kuti pamene ukuona kuti amona tsapa ngono kuti ntuluke umayiwa zidzora apanda finyika kauswa chikondi kauswa chisamaliro ka shuru tikunenayo wa background yu umadzora apanda tsapa ngono tineyo ndipalamula ndicholekola ungatani munthu awira bambozi ndichona zoti ukhola koma usadachole ungatani nthawi zina ndibwino kuyankhula choyambirira uyankhulana naye iyeyo umuunikire komatu zimene zikuchitika mnyumba munomo kunena ziona sizikhala bwino umapanga zakuti ndikabweza msalire ndikamweza msalire ndi bwino kuti kumasukirana ndi bwino azochilungamo inetu zimene mukuchita sizikundikomera siku lina lake inenso tu ndine munthu ngati inuyo ko amasukira umasukira munthu kuti zimene mumachita ino inenso tu ndikhoza kuchita koma ndimalemekeza banja langa ine ndine munthu wamayi ndiyenera ndikuopa chauta ndikupereka ulemu chifukwa ine ndinalonjeza kuti nzakhala nanu bambo mpaka nakalikale koma izizi koma mmene zikukhaliramo mabuleki achoka inetu ndachoka kale ndachoka tu ine pano mundisamale pa tupitu ili lukukana bashopu samva tuluka ndithu chifukwa kuopera mawa tuna nene pitani kaya kwa Nkhoswe pitani kwa Chibale abale ine ndendabwera komatu zili nyumba mwangamo ndizakuti 1 yala kandi 10 kandi 50 kg zitumba zazisa kagwabusa anu kagwasembe pitani monse mudusa kuchitira pamawa kadzakugwera mungalane kuti dane na neso ninatopa ndifana neso ndine munthu sungandisiye nyumba myezi iwiri ine ndikungokhala mati ndikaja kuti mudzina la zoom meeting mati zikhabwa kodi basi ndizingomba zoti yakoma ku office iya yakoma ndikupita ku meeting iya yakoma ndili ku office pobwera mugone pampando ine ntangokhala nyumba muno ndiye kuli bwino sakale nyezi 4 5 utangokhala iya itipitirize nkhani yosautsa nkhani yovuta koma zikuchitika ndipo tikuziona daily kodi chifukwa chani amayi masuku ano zati mbwe kumatuluka panja kwasiya amunawo kumakachita zibwezi ndi anthu ena kunja nkumagwidwa anthu nkumaona kodi zateronso zikuchitika izi kodi chifukwa chiyani ena kuti ayi mwina chikondi cha mamuna upita pa mkazi wake pena chimaperewera amakasakasaka chikondi china kunja
komanso mwina background sakulowa bwino zimathandizanso kuti tuzikusunthe ukasake wina pena mayankhulidwe komanso mwina njomba zimene abambo ambiri amachita kumakhani ma spare tire mateka awe tiyanata sukulu zibweziphi mkazinso anayesa amafika potopa inu mukuti kodi zikuchitika izi chifukwa chiyani tikhaye tikubera chigawo chachiwiri pamene mutiimbire foni pa 094 10 224 094 10 224 tibweranso zikathayize chifukwa chani ndithu zimapeza kuti abambo apabanja ndithu okwatira bwino lomwe ngupezeka kuti akapanga chibwenzi ndi nzawo wa akazi awo azimaiti kumwa masuku audyo pakamwa pathu pasi pamakhala pabwino Every time my have this, this. Uli pakati tubazi zako eti? My bear this. Every time. kati matanthauza kuti tikuwalirana Atitame. atitame atiyelekere china chomwe chimativuta anthu kukhala uphungu anthu olakwika umauzana nazo kuti sizingatheketu mamuna kungokhala panda chibwezi umapeza kuti wakwendwa bwinobwino koma mavuto kuchita kwabweresa weka ena manena kuti langizo labwino mwina kunena kuti akuti iweyo usakhale pachenzake kapena usamacheze kwambiri ndi nzako amene atalioneka bwino upose iweyo Imene ni mistake. Koma ndikuze nitu mukhoza kukhumudwa. Mamuna tusamakapanga chibwezi kwa chino zoti nkazi ndokongola. Kapena kuti chanchani. Muona mkazi wake. Mkazi amene akusimba Ila chili chose. Kupita kuona chimbaya mbaya chimene Ende muzaja nananko. Mamuna amakapanga chibwezi ndi nkazi amene ma weaknesses za nkazi wake iye ali ma strength yake. Amene kuntenga zoti ndosaoneka bwino mmasomo ako. Iwe mwayi wewe ndotani? amene Sanga make. La lero. zako akuona makingi mmene mo Ndipo zikana kazi zimene zozo bwezi mabanja anthu ooneka bwino asakutani asakutha and kukongola sokumasunga chani sokusunga banja kumakhalidwe lomwe masunga chani mahipi samasunga mamuna sasunga banja amazizolowera zimene zijazi amayi tokotani Mibawa television ndikukambirana lero pamundu umene kunena kuti kodi nchiyani chimachititsa amayi kumatuluka mbanja kumakapanga zibwezi zifukwa za nkhani timangoweruza tikaziona Facebook pa WhatsApp mati amayi awagwira koma kuseri kumakhala zifukwa zimene tikuunikira na tsiku la lero inu maganizo anu muti bwanji Mibawa TV hello mwaswera bwanji mwaswera bwanji mwaswera bwanji mwaswera Tasira bwino gaini. ndikudziweni dzina komanso umene mukuimbira foni yanu Ndine Priska maganizo ndiwimbira uno Matawale kusomba. maganizo anu kumatawale pa nkhani yathu imene tikambirana tsiku la lero Maganizo anga ndona kuti twambiya kumamba kupemphera kuti Mulungu achotse chiwanda choyendayenga amunawo. Komanso tisanayambe decision yoti tiyambe kutuluka kunja ndi bwino kunikirana mmene mwayankhuliramo. Komanso kuyendayenda sikwabwino azimayi kuti tipange malivensi timadalazira njifiro pena kuyibisa mbiri yathu pasogolo. Koma kudekha bwinobwino ngati nakutopesa nyumba mulingotuluka. Kwa malivensi masiku ano sibwino fawe ndi mamuna amene amasaka chokudya. Ingovomeza kuti ndi mmene alili amuna masiku ano basi. oho Etu tathokoza kwambiri kuzomba zikomo kwambiri. zikomo basi Yeah. kumatawale kuzomba kuti mwina nkhalidwe labwino ndilimene anayamba kale mayi tikufotokoza aponena kuti tiziyamba kambirana kaye tisadayambe panga chisankho choti tutuluke komanso akuti yayi oloma muna azituluka tisachite revenge amuna nchoncho pajamaa amene ono kutinyanitu maona amuna nchoncho akuti tifere kuti pota amagula chakudya pakhomopo ndiye tifere ziti akazake namaso otama masiku ana mai ndimayesanso ali panchiti akumajesanso tazi bambuto ayi Mibawa TV hello mwaswera bwanji Yankula kuno kumteleke kuzimba Austin Sindo. kunzimba Kukulende uko. tathokoza maganizo anu kunzimba Na tunazaza nduguti. Hali sina kima chitika tambira zatu azimarinu. Inafika sazi yote mumaenda kumangu ya mwenyeza mwepo basa ni mumuna. Amuna sote makazi sosi. Mweza mili
kama ukisema muda alafu mtamwona kwa era yake alivyomuona pesa kama wao basi mama asiapo kuweka mwisho sio fanya zote kaya mwanzo hamna katika wote ndio ndio kaya hapo dabati na kila kazi ni kama ndio watu vikipanga watu maana hizi alipia kuna ndio unaweza mtu mpende kazi yako kandani hiyo kuna ndio kama madam ubongo ubia sorange ukila njarange ukukala kwanza ukala moja ndio naweza mbili azmali hiyo asika la kwanza jamaa kala ni mtani kwa mkakati kanisa zote na kwambili za kungazi makala kwa mitima kwa sababu kubaji mna yani hizo azimuna mbili azika au kuja kachonge kama muna kumapeto kwa kala kwa tabanja kama tepa azikazi makala kwa mitima makala hizo za mbili pamoja sitika ndio pambili Ndatokoza zoma kwambiri kuzimba akuti akazi akayamba khalidwe ndithu lona wena kunja ama kambosiyanitsa kuchitira mwano wawo wa mnyumba sindoti wamba kalotuluka amene ngati akasiyanitsa kuti ajaokola kunonde ata amene wamba kale hayi amene wazidziwa kale audziwa kale kuti ochola kale khola hello 094 10 ndi namba yake Mibawa TV. Hello. Halo. Mwasira bwa? Asabina nayi. Zina ndani komanso mukuimbira kuti? Ndimbira kumulanje nayi. Chabwino kumulanje tiyankhuleni maganizo anu. Ine maganizo anga ndikuona kuti kupanda kwayo yako ambuye palibe chimene chingalindike. Isawa ngone kuti ndimaliza tsakuthawa ziko basi uone yako mukhala chonse. Leti ngomuza Mulungu patsogolo. Yathokoza kumulanje nkhayidukira panjira kunena kuti ayi zikuchitikazi zogwirana zimaloji rest house umu nkhani yake akuti chizindikiro cha masiku otsiriza masiku atha kungochita mopemphera chabwino amene maganizo awo ino mukuti bwanji. Mibawa TV. Hello. Mwasira bwanji? Ine nawe kumani Blantyre. Ku Blantyre tiyankhuleni maganizo anu. Hayi ngalizanga ndo ngizonga dinge kuba mna umjonjo kumase bali kupina kuba mna wa mafika kokuja kwambi ngo likusia mama hata kaje baba mafika odo bidika nao ndise amuna amene unagwira ndikaipa kamwe sizikumveka pafoni tiyankhula ndi anthu awiri ena olira ena yankhula bwinobwino chabwino amene wakatalikira olirawo mutiyimbirenso ndithu timve maganizo anu bwinobwino. Hello. 094 10 224 kodi chifukwa chiyani mayi masiku ano ndithu zachulukira kuti ayi amatuluka panja ukachita zibwezi ndi anthu ena kodi pakuvuta ndipoti nyumbamo tikuthawamo chiyani 09410 program yake amaitokotani pano pakanema wa Mibawa. Hello. Mibawa TV. Hello. Mwasira bwanji? Tayankhula ni mwamphamvu komanso musunthe pakanema apo. Tikayimba tionetsetse kuti tisunthe ndi patali ndikanema sinanene mambiro pajama zoti aya anthu ambiri timadziwa kale lamulo lake kuti tikayimba foni tisayandikane ndikanema. Hello. Ena makhaisi apapando aisi apatebulo aisi achikwama chonde tikayimba foni ndekuti ayi palaini pamakhala anthu ambiri ofuna kuti apereke maganizo awo ndekapeza kuti inu ndithu mwangombe mwachibwanabwana makhoti mwachinjiriza ena amene ali ndi fundo zokuti apereke mu program imeneyi. Hello. Musamvere pakanema dzina ndani komanso mukuimbira kuti? Kudowa tuzeni maganizo anu. Ndakula nene kuti limafunika kumasungana mnyumba munjo komanso kunapezera sosoweke kwa mbali zonse.
tizimasukirana motani umasukirana mbali zonse malankulinde komasuka khale pa ground iwe ndithu ndathokoza kwambiri kudowa zikomo kudowa kwayana chanza ati pa ground kumamasukirana ndithu kani mayankhulidwe kumasukirana bwino mosati kumfunsa ngakuti zimene zinawo kasitenga kuti mankhulidwe amene leo ayi kukhala bwinobwino kumasukirana tathokoza kwambiri kudowa hello mwaswera bwa dzina ndani komanso mukuimbira kuti kuimbira kunzuzu aha tiyankhuleni kunzuzu ine ndikuona ngati kuti vuto limakhala kuti azimayi ena amalowa mbanja asanaphunzisidwa zenezene ngamapezeka kuti mwamuna angasiya muna kuntchito linani kuntchito nesomamakhala kutesa ndiye amakhala kuuzana kuti ine kazi wanga kumapanga nyumba amapanga zakuti amamasuka amona ndeno iye akafika kunyumba kuti amapezeka kuti makupanga mkazi wake ndizomwakumva kuntchito kuja amalolinayo kusiyana-siyana tizikugwirizana mona ndokunothanga kuti mkazi uja sanapange experiment yazena atonera kuti azapanga azimukwanisa mamuna ake azimakufuna ndesabeke amuna apezeka kuti aukasaka kwina azezali kumama kasaka kuja amapezeka kuti mkazi uja ampanga satisfy amapezeka kuti mamuna uja wasakamira mona ndezimafunika kuti inde nobraito shakanjitika koma mwina azimayi olangaja olangiza samasuka kwambiri kumulangiza mkazi uja kuti muzikapanga chonchi kumaso ndawo zina zimafuna kumasukirana mbanja ngati ukuziwa yewe mwamuna kuti mwana mkazi wako sakupanga zomwe kufuna kulibira kumuuza kuti ineyo suku ndipanga satisfy ndi mkazi ujaso azifufuze payeka kuti ndikukanika pali kumana kufati kuti mabanja masiku ano sakumasukirana kupateke kumachuluka ndi mwani papeza kuti alisi akutani akutuluka mapeto ake zimabwereserana matenda nyumba nde ninayokuona kwanga ndiona ngati ndichoncho chabwino tathokoza kwambiri zikomo kwambiri kunzuzu kuyankhula momveka bwino akuti ayi masiku ano zalowa chinambalala abambo kutuluka amayi kutuluka nkhani yake siti kumasukirana nzako sakukhutitsa iwe ndithu unguti chere zingatera zimabereka zina zimakaberekaso zina mpaka na ndithu kuyamba aliyense kuyendera yake hello mwaswera bwanji dzina ndani komanso mukuimbira kuti ananagi ndikuimbira kumbulumbudzi ndathokoza kumbulumbudzi tiyankhuleni maganizo anu iye tukaganizanga ndokuti ndiyendende kanamozili kanangotanga ndigulira nyama ayi panopo ziko liravuta ndipitobelena pake alakhala kuti sakumva ukamulangiza nawe uphochole basi oho etu uphochole uyendele yako basi tukuyendele yako sinanga alekambebeni oho etu mayi ndathokoza kumbulumbuzi zikomo kwambiri inu mudzimba imba zikomo akunena kuti kumbulumbudzi usafere kuti akugulira nyama kapena kuberekera wana iye ngati aphochola nawenso uphochola kumbulumbuzitu ati usafere chikene nchipisa nchikene chiluchilu basi mavesera bwino mmene amanena abambo aja kuti tizimasukirana iwo wakuti tizimasukirana ine ndikamasukira wazitenga wazilaula waphunzira kuti mwaphunzira kuti mashawa ake omwewa mashawa ake atiwo chifukwa chakumati ukachoka panendo ukacheza kwanzanga umakaonera zimenezi umakapanga zimenezi anenadi bwino kuti tizimasukirana ndeko samakhale mbali imodzi yoti ine ndamasukira abamba ine ndikamasuka ndazitenga kuti iyayi tiyeni timasukirane amayi abambo ndimveserenenso pang'ono zimene ndikutanthauza lero chiseko chiti chiloze uku shuru hello mwaswera bwanji mwaswera bwanji ndaswera kaino dzina ndani komanso mukuimbira kuti ine ndakanisizira rusula ndiyibva mukwezitegeneko kuphwezi kwezitegeneko kurumpi komwe ndathokoza kurumpi maganizo anu mama ndithu maganizo anu maganizo anga alingi yokuda kwebwasi azibambo vena vake savambezikuza bwinoni azibambo amachita kunena toda kukana kuti mulitachitezve yoti mungaende mbiri
Mari kwa sure kanyo. Msarelo ino. Kana mungala no mugaji ndamu. Arudi bese bele na kugogo na kuri lele bele. Azanga no jire mora. Uri muntu aburi mzima yanabo wabonezera urushuka usuna. Amakara bikemubindira mayose yana yagiye kaza kakubona ari ese kakubona nanga mzimayi. Mudabanyara andikanya ngobaza ngade muri performance kanyazinga. Ana bakandira abo masibo no kandira ngaroba. Kena ni maroba. Kwani mungu waroba umjire bwanji. Nguguri zona ndama yari bagati wanatare na kuti. Anaraga boya miringo anaenda roba miri akaba. Ambona mapande wangu mai. Kwani wana wangu. Kile yote mbano. Kwani ndio linash. Surukali ne mago awo mo da sina maje o ngaruta kuyizo ri ndu bakaro kuboba ni baba manja na nda mo ya wile wanwa Kama zikabwa kama leo akamani katezeze sa zimai ai ni mafuna wakati leo Amazeni la jamaa na mchogu mchini wawaja. Kwa na ife ndio manyumba watu na klasi na mfanzi na barabara ya mchino. Ungo hauna ni jaji na baya. Cheni sina kaya mwino na bwana cheni mbichwa mzali. Zima yele nyumba ni madira ni kwa zinai. Ena jambo yangu maliza. Kama zibaba ndikawa ndi mwono ni ndalika ndana mkantu yu. Pandiyambi ndiri zane nae para kadari. Ejugu yima funira kumberana. Azima mwali bonde, ala yumonde, itetuto na wenda. Ewa kandena anga famile kanderani uliga bonde. Oma yima vuna azima, marani na mshira na kumene segirizaji. Ana mumena segirizaji, lewe nyumba walipa. Kina saa zinae zilindi mbudu. Nela kani na uyeji za payuda. Mpango yimangile ujire, yimangile mzamba. Nela mao sana na kupana zuwa luga kabisa chini. Azina gama mwazia na magia na zubaye na goma zilo zwago. Azina kutolango na mai. Mjoga. Ulai nilimopani. Azina wana wasika zini. Vitu mwanga rumbe. Wangazuna wao. Wakumila nijimbe kulekele wabasi. Neko wao wazanyirese. Wazijira. Ade salina. Kama wakubira. Ifazi na ibeti ubira. Zeneru wana mbeli bramu. Yumizi yote wabasi. Aya. Kama mbele kumubeti kubiza. Saa kubiria nunena zoon. Ewa na mazola nda wao ena mshaji wabura. Nuna zangalele kamene kama nuna muga. Azima ezi mwanzo wano kumadi mbele hili. Ile suwanga jinidi. Kama azima mwasela mtima. Kisele mwona azimai. Ama pona kuloga jiberi ya imeso mbele mberu. Ama mwaja wana udi wawa duga. Ama kawa zuro nanga sawa mbira wana rode. Kawa. Koma yao maazira. Ema ni mani. Zakala mwewe. Maa na yosodina. Ema ni mani. Azimai. Azimai. Shulima roga. Azimai shulima roga. Tuma sewa shukoda. Azimai kuwanda azimai. Bwende tipokuoga. Kulime mungane leloseti dubela basi. Kona adugo limeseta. Ajili mwenda. Awanganda ameme udikabeni. Yenda kunyadilani urumpi. Ufuniko kuina nadi tukuina mamaito kona ni live. Mwadila kulila munoko basi. Nakunyadilani kwa mosa mai wanga. Chabwina. Ziko anemu kuchokera kulumbi ndapatsa mphindi 5 za nthunthu andiyankhulira bwino kuti azimayi makomo mutikupirira tikulimba nazo tapena nazo masozi zinthuzi akachita kunja uko ayipe pani akachita kunja uko ayipe pani ife tikantima ng'ono talakuitsa banja lata ndiponso palibe kunena kuti apo tine ndinalakwisa iwenso siwalakwisa iyeyo apanga ka 20 kumangoti pepani iwo kumangokhululuka akuti azimayi tikujeka mkari sikuti ndiboza ndaja wazanga nayo tindika yo ndizoona nditu ineyo kungoyerekeza pano kangopezeka panjira oro kungokumana ndi munthu wamamuna nkukupeza watha
abale kungokumana ukwati wata Ankhoso mbwe. ankhoso mbwe Iwe kaseka suyana ni nkhoso mangona hayi ndamva. iyayi chabwino ndamva msizachiteso. ndavomera koma kuti ndipange ine apange munthu wamayi dziko lonse mulandu Mfundo inaso anena kuti amuna kwa mnyumba amatha kumakuuza kuti ayi singamaende nanu mulibe sirepe mwachitika chimidzimidzi. Nanu maomana nkena konse chipisi. Nkumato oko mamaitu ndiye Sirepe kuisirepe yanu ya bwino. ndimasangalatsa. Akarumbanu amanyikondweretsa. Umato omnyumbaja akanoko ndiyamikira. Anankoma. Nena chipisi yuka ndiyamikirayi. amene amakusirira ndi nzake edu amene amakhala nawe pambali Ndithudi. ndamene amati koma ino abambo aja Amasoletsa kukazinga inakazi tu. uyu amene ali naye pambali ndamene amapanga zimenezo sikutinso umapita patali iyayi ndiponso iwo stepeyo ayionelero kuti Lero? akanika mmene amakulenga ngosama kuona kuti stepe yako njovuta ndakayonerero dzaka 10 dzaka 15 ndimaona kuti stepe yavuta ayionera bwanji stepe wavutitsa ndiye Mkapeza kuti wino ivute. kuyamikirani. Chaka yetu. ndamene. Sinanga wati ndine botoboto. yavuta nde Ya ingani yosautsa timangoona kunjaku zinthu zikamachitika koma tizikhala nthawi yoloko mkati tikaona zimene zili mkatimo. Munayi kukhala foni yotsiriza kana kati fyede. Hello. Mibawa TV, hello. Hello. Mwaswera bwanji. Ino. Tili bwino dzina ndani komanso mukuyimbira kuti? Unamwirisha kuna kulilongo. Kulilongwe tiyankhuleni. Azibambo tena adi ya kuongeza. Azibambo wangu tena adi mutana. Ama kila ru ifewa zimai. Kumariona kunyasa. Kuona kunyasa zimai yodi akaya nawe nyumba. Anabanga nawe wadi. Kumariona diwe nyasa kubasi. Mwana kwa dimbo yamba yako mene muka fusira. Simu mkandi wono diwe nyasa. Lady mafona abo y'abana wa WhatsApp ya. Kubona muntu mpaka naye ngo naye ngo balali ba WhatsApp. Ile bango ka ba WhatsApp ngo yankule zambi libili mwangu ngo abadira. Ka ba WhatsApp bandi umayo nde ba WhatsApp. Mwakalira. Ukarufunse ndani ndibene ari kunyoza uri ayi ibintu sirayizi yanga uri wodi sirayizi yanga lero. Hello. Hello. Hebrizan. Asitambo nato amakumba nasazi mayife. Azimayife rimawita ntayizina. Mama limuntu limududure muno bwina kumakungu mona foni yangu hayi no kandika nabantu kugambirana kuri kodi foni yava kubira foni za karabanji kuma rimo abazeko rindi phuma kuyamba kumukalipira zipambumja Ndi pamene namapeza mparo rasa mire ndikirira mwana jatuluvere kumanyandivere ndo fungo razi maisi nalo kuri sinte kuri bwina zipambura asinga so kaigo ya bwino Ifozi nama banga kuna sipoja mwana watu azimefanya azimaisi difamu yanu kubali Difamu yanu kwa mbili dazi pambo zina zama banga pa mwana watu bina azimai lima unetera umukazi kana basi kugambirana nawo manje zimbambo yako ndi muntu arengedwa ndi mulungu amamva tituri mutuyambia ngo ula mwe ngale wala mweleza kumati kumbunte majema mmenya kuna akatangana ndiye kweza kuti zakulichugulira Ndathokoza kwambiri kulilongwe. Zikomo kwambiri. Timalize ndi amenewa kuchokera kulilongwe. Nkhani ikuoneka ndi ovuta kwambiri. Mukufotokoza kwa anthu ochuluka amene afotokoza apo maganizo awo zikuoneka kuti nthawi zambiri azimayi timatuluka chifukwa chakuti amayamba ndazibambo kutuluka ife timakangati kutsatira akaya chipweteka mtima kakutopa nazo kulema nazo komanso akunena kuti amunawo poyapo pochita kunena kuti atuluke timayambisanso ndife mimwanoyo monga afotokozera mwatidzayimaliriza nkhanina nthawi ina nkhani yeni ndi ayikulu achina gabawo ali mkatimu kusowa chikondi muli mkatimu kusamati amikira kuso ndi ngozi Nzimayi ndoyamika inde siwonseti tanena kuti kulibe munthu 100% komabe azimayi ndiopirira chabwino akuti nthawi yathawu
Chabwino nakunyada Lyrics. Ndidzayipirize sabata ina nkhani imene. Kumene kosole mwana anachaza. Tathokoza. Tathokoza kwambiri. Iyayi. Ndikupa limwe zisindako kujako. Zanyanya, mama yakuti awagwira, ama yakuti awagwira. Koma nkhani ndiyo kuti tizizikika pansi nguyanga nomene kuti vuto nchiyani, chukulapika nchiyani, zokhala motani. Zina mwa izo zimene kufurozana pano. Kusakonda akazi watu amakasaka chikondi kwinya, kusamasukirana amakamasuka ndi wina. Ma excuse mbwe iya indatopa iya indatela apa ndatele Zoom meeting zimene zija amaya mato chabwino bachita ni zumuyo inenka zumuleso ndi wina kuseliku nkhani zosiyana zochitika m'mabanja zina timangomezera malovu ena amachita fanyo kuti ndibwezere ndatopa nazo amuna ngachi masomaso yawa nanenso chiteko changa chimasomaso nkhani zambirimbiri koma ndinakale nkhani ndi yayikulu zakhaiti kupitiriza sabata ina tsiku lina sabata ina awa ndi mai Sandra Rix yamandiyandikirawa komanso ndithu Eda Kembo na chansa kufikira nthawi ina ndithokoze LVG pamakina komanso mwayi ching'ang'a ndi nonse amene mwayimba foni komanso khala amenepo kona program imene ya amayi tokotani ne dzina langa ndi Abena Chidzanja Bekete mwakoma nonse. Ali